Hey guys, I'm back and wheel. Okay, tsonani so namuntlha hi reacta ka King Tsonga ne album leyi nga huma 7 days ago. So i volume 13. Yi vitaniwa ku Nyimpi ya Suka. So a ni tsaleni ka Facebook ku mi nga lava ku ni reacta ka which song. So vo tala va commentile vanhu vo fana mana Ketty a ku a ni xaveleli Brian Skills timhaka ta n'wina ivi then mhana ku humelela ku Nyimpi ya Suka I think leyi leyi nga feature Daniel Brothers and then ivi xivutiso Neftani a ku scam xa n'wansati ne so I think a hi chuzeni leya ya mhana ku humelela ya a ni like the title track ya kona i Nyimpi ya Suka I think leyi nga feature Daniel Brothers so I checking this one and then letin'wana ta ti cheka hi ku ya ka nkarhi. Alright, a hi fambeni. You ready? Alright, let's go guys. So ni vona from ka YouTube ne mi nga ka mi nga cheka King Tsonga mo ka mi ta type King Tsonga so mina ni vona from ka YouTube. Yeah, my wo ni vona from ka YouTube. Yes sir, let's go. Leyiwani one thing I know ku ta va ku ri hit this song la nga ni Daniel Brothers ku King Tsonga. Cheers. N'we mi nga tshama kahle ni kombela xicumbane Exactly blind. It's n'we mi nga tshama kahle ni kombela xicumbane like the one thing I want like i ku tshama na King Tsonga like va na like a conversation ma vo so I think because this other segment hi nga ta yi endla ya ku hi spend like at least a day na different artists so King Tsonga is gonna be one of those vo sungula lava hi nga ta xita na vona because like just to ku twa xitori ma vona because I remember this other time a tsarini even eka social media platform ya yena laha vula swilo swa ku hambanahambana ku ri swilo swa ku talatala leswi a ri xiswona before our King Tsonga that we know namuntlha so this is gonna be dope story hi twa ku like ku famba yini na yini na yini so mina ni tive King Tsonga even like before before because ku na van'wani va humaka hala ka vona va tivaku a ni va tiva like na ha ri exikolweni so yeah so i khale ni kha ni tiva King Tsonga ta ku a hi fambeni. Vavasati va hlupha hi n'we vavasati va hlupha Ve ri vavasati va ndla yini? Hi n'we vavasati va hlupha va ka mhani va hlupha. Oh, va vanhu va ka mhani va hlupha. Vavasati va hlupha. Okay. Nyimpi ya suka malume. Chu. Ni nga dyangi kokwane. Ya suka vuto. Ni nga wu tivi. And what I like about King Tsonga i ku ri like the style ya music wa yena like a wu zangi wu cinca you know regardless ya ku ri like vanhu vo tala va va vula swo vulavula ku hey music lowu hey yini hey wa vona like that's why like it's very important like just stay true to yourself ma vona swo fana leswi like vanhu like the one thing about a human being u ya kota ku adapta hi adapta ka ti ka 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 this kind of music and it's a, like generally like a ku na competition leyi this guy a nga na yona wa vona so this is dope man. Ai. Why mina ni koka ku tika muti wa mina? Hey, twana laha. Why mina ni koka? Why mina ni koka ku tika muti wa mina? Kumbexani no va mbyana. Che, Why che. mina ni koka ku tika muti wa mina? Kumbexani no va mbyana, no. Mani loyi wa ni hlekisa malume. Mani loyi wa ni hlekisa hi vanghana. Che, che, che. Hey, na Ena cover leyi e ni langusiwini la no fanele va la swa straight. Ey, Vavasati, i va Daniel Brothers. Ha, nghenani vana va Daniel. Vavasati, ay, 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 vavasati, ay, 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 vavasati. Ni tshama ni kha ni vula ku a ni swi tivi loyi wini loyi wini swi ni karhata njhani ende so fanekele ni zamanyana ku kumanyana ti-voice voice ta vona ku leyi leyi ya mani leyi ya mani. Ay, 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 vavasati, ay, ay, ay. A va yi rhandzi peace, a va yi lavi futhi do. A va yi rhandzi peace, Oh ya na yi kuma nyangu leyi ya ya wini. A va yi lavi futhi do. Eish. Hambi wa va khomakhoma, u va digida, Eish. U va nyika magidigidi, Timalume. Yembela xoniporo, xonipora me, xoniporo. Lowa sweswi, yena lowa sweswi. Va ta nghoma leyi slow kahle njhani? Lo mpfulanyana so, onge va lo mpfulanyana so. And like Daniel Brothers, guys, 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 these guys were like, like loko mo twa nghoma leyi i style xa xa King Tsonga ne, mara va fika va fika va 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 yimbelela this song as if ingaku i gentle va nga ka yona. I mean, wow. Because I remember na loko Daniel Brothers va va nghena ka ka Semidia Pro, like you know that kind of style xa music va fika va va nghena va fita straight straight. This is powerful. Let's go. Futhi lowa sweswi, yena futhi lowa sweswi. Onge va lo mpfulanyana so, onge va lo mpfulanyana so. Nga yo ndliwanyana so. A ni swi tivi lowa Ya lowa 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 un'wanyana kahle ta lowa n'wi ntima. kuma kwihi. Hi lo hi lowo rhandza ku kambe i ri yini ku na this other thing a endlaku this guy jo Lowa hi leswi. mahanyelo ya ntsumi Come on, man. kuma kwini. Hi ku lowa ka mina u fana na munhu wa ngoveni. Kumanyana mali ta ku byela timhaka ta tolweni. Xexi. Hayi loko swi te tani lo hleketa marito ya mani. Va ku vana va mina mi nga jahi vasati vafana. Eish. Mara wa mina onge u endla ngopfu mativana. Hayi swa vusavheji xilo swi teka swa ka hlungwa. Hayi me ni khome ku tika onge no va ka madlala. Futhi ya mina vela n'we mi nga tekana kahle. Ni ku khomisana ni va nga kumi na chance yo hleka. Hikuva pfule milomo va yimele ku vona mitshikano. Ni ku xava ni mpahla mi bombanyana. Guys, that's blind here. Let me just go back into your name. Xi na se swin'wana xi swi endlaka ku demon. Ugh. Va ngoveni. Kumanyana mali ta ku byela timhaka ta tolweni. Nah man, like leyi se yi sungurisa Hi kahle. ku lowa ka mina All right, yeah. a ni swi tivi lowa kahle ni ta n'wi kuma kwini. Lowa mahanyelo Se swi dla njhani demon leswi leswiya? Lowa ma. Ugh. ya ntsumi ni ta n'wi kuma kwini. Hi ku lowa ka mina u fana na munhu wa ngoveni. Kumanyana mali ta ku byela timhaka ta tolweni. Hayi loko swi te tani lo hleketa marito ya mani. Va ku vana va mina mi nga jahi vasati vafana. Mara wa mina onge u endla ngopfu mativana. Hayi swa vusavheji xilo swi teka swa ka hlungwa. Hayi Ei. me ni khome ku tika onge no va ka madlala. Futhi ya mina vela n'we mi Yeah, va ri yo swi teka swa ka hlungwani na vatukulu va ka hlungwani a rich. Hina vatukulu vatukulu va ka hlungwani. Ka hlungwa. Hayi hayi swa vusavheji xilo swi teka swa ka hlungwa. Hayi me ni khome ku tika onge no va ka madlala. Futhi ya mina vela n'we mi nga tekana kahle. Ni ku Eish. khomisana ni va nga kumi na chance yo hleka. Hikuva pfule milomo va yimele ku vona Tema xa blind. Jo. mitshikano. Ni ku xava ni mpahla mi Tjal. bombanyana mi teka swinepe mi posta. Va mandlalele va yimele Tjal. ku vona n'we mi holova. Ay, ay. Yo. Yeah, this song, man, like, and it's so chilled, like, boom. You know, let's just talk about nyana hi mhaka ya va Daniel Brothers, ne, like, loko va sala va fika va nghena ne, va fika va faka 100% ka every song. Ka so ka nghoma yin'wana na yin'wana, i ni nga ka ni write these guys. Serious, I can't wait ku va humesa album or EP or something. Hi twa yena na, because these guys va very, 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 very good, very powerful. Then King Tsonga, I mean, like, I wish a ni a ni ta ku ni nga rate ka at least tinghoma leti nga mention hi ti-friends la ka Facebook. So unfortunately boy ku rate at least ka one song, so yeah.